Kabla waye huka muhafidhu we shisiwa sha Ndzuani, waye twabibu. Ini de yamswababisha umuhu we shisiwa sha Ndzuani, Dr Zaid Yusuf, aonana na madhwamana wa iswiha ha jarada ya Ndzuani, nena madhwamana wa majumba ya dzihiro ya mbali na mbali ya ishisiwa. Unu mwonano wa mbadiliano mafikira na huonana washiliana na hujadidisha namna wajobarnamajishao fanyihazi ha uvwadzima ha faida ya iswiha ya uwakazi wa Komori wa Ndzuani. Wontsi ya madhwamana wa iswiha warenga fuvu vani, wajiviwa na inamna ikao umuhu we shisiwa sha Ndzuani awatsashia waje waonane na hulawana na zo hadisi de hubarnamajisha huonana vavo na vavo ha hufikiria na hutwalia zinzia zitsotsongesao wakazi wa Komori wa Ndzuani wapare unono mwema na hushiliana wajau namna ya huona ya majumba ya dzihiro yaendeleao zihazi zijue zibasauhe. Dr Zahardin Janfar, moja mengoni mwa matwabibu wa Ndzuani arenga fuvu harimwa monano unu, asirambia namna mahadisi yao yaendelea na umuhu we shisiwa sha Ndzuani, Dr Zaidu Yusuf. Kwezi watukufu, mutso nikia uvasani na wao tsoja munuvulishie en différé. Ritsorongoa amba leo umuhu we shisiwa sha Ndzuani, le Dr Zaidou, aripara harimwa muonano wa prise de contact, ça veut dire washuunanya, mana waye de doyen watru. Donc avenze rije rike na waye asubuhi ya leo ili rije ripartage ensemble ifuraha ne raha, mana iyo miongoni mwa ntrongo zaka vavo. Donc ajarambie mba waye avolwa dhwamana za daula, asiritsashia rike mengoni hahe ensemble ritekeleze dhwamana zizo. Donc rikubali amba ritsomsaidia umuhu we shisiwa sha Ndzuani, le doyen Dr Zaidou, le gouverneur, ridungana na waye, rendre ensemble, itsongese iswiha ya Ndzuani ijue ike njema. Wakati de wowo tsena, parce que sijua amba iswiha yo mengoni mwa zi piliers za émergence. Donc, ukaka vwa swiha njema Ndzuani, arambia amba we datso hukumulwa, na vo karatsovenza hukumulwa, be ratsovenza eka amba si hukumulwa, hukumulwa harimwa ntrongo nzuzuri. Aritsashia tsena amba leo, wasi ma médecin, ma sage-femme, personnel médical, wasi wantru watukufu, na remo tsaregeze utukufu wo, ilazimani risibakize harimwa zi lopitali. Avo risambiana rontsi pia rilio harimwa shinsiwa amba lazimani ritengeleya maraya, rifanye ntrongo irongolwa amba santé de proximité, yo de yaitsashia. Yo baadhi za district wetria nziani be wakati unu risifikiri mba ritswenda harimwa ya maraya, rikie na wao, rijue zitaabu zao, riwasaidie izi swiha zao. Zo mengoni mwa zinukta vraiment raziretene za Monsieur le Gouverneur, asitashia wasi, atashia tsena amba ilazimani vwake mikensi ya mabavu, surtout harimwa zi district, direction régionale de la santé, yatrendwa na Dr Ansoufidine, vamoja na gouvernorat, wantru wafanye barnamaji yo kamba ridéplacer rende harimwa zi district ili wantru waende wajue imihima na zi spécificité na zintrongo zilio harimwa ya mabavu yatru ya Ndzuani. Upande wa kolera kama ivirilia? Ikolera de yalo, ikolera rilagua pavi, mana normalement, ranyesa u directeur régional, anyesa amba wantru wa harimwa hawa njema, bal tagilvwa madbavu, amba morde la Nyumakele, lo la harimwa pression, na Dindi, na Pomoni, karisi fete be Mwezi Mungu atsujaanlia vraiment rishinde ri maîtriser quand même zintrongo zo vo, we directeur asitashia amba ilazimani ike mba wantru wande harimwa mabavu yayo, ili wantru wande hadisi na maraya wakubali mba uwade wa vavo, na uwade usuwa, na ensemble risikane mihono de ritsoshinda o vraiment ruwane na uwade unu. I vaccin? I vaccin itsoja, de halo isi débuter le 18. Be rilawana, mana ike vakarengwa district pilote. Mantru wafanye rabuzi, Ne wantru wahingalia izintrongo halo zitsodja be leo i faveur itolwa. Amba kakula district idjonao amba vraiment itsoshinda wadjibarnamaji wa vacciner zi l'école hule kamba wana watsola bada meso wandre vacances, vavo i faveur itolwa amba rangu isiku ya meso, wantru watsojua wandrise hu vacciner wana watru ile rike na mareya, ile rike harimwa hifadhi, mana yo mengoni mwa ntrongo moja itsotsongesao ishinde ili courbe épidémique lijue lishuke. Ha mukhtasar, watsopvendza utowe ntrini, nyasi ya ntrini mbeli za mareya, kamba wako twabibu, ulana monano unu? Bon, wami tsurenge monano wa uvwa moja, tsurenge monano muhimu swafi, mana doyen watru, monsieur le gouverneur, ni halo zini ntrongo raru, na leo nahika aritsaha, ça veut dire ayelewa mana ana wananyahe na wasi risambe ya mareya amba rontsi pia ritsanganyihe na umuhu wa Ndzuani, mana uwo twabibu, weda alio na malalao, atsoshinda u arriver rangu wasi ta wo mareya, rike ensemble rishinde vraiment rifanye i Ndzuani nde vitrine ya santé ya Comores. Zifikira ndjema zini za huungisa ile iswiha ya wakazi ijue ibarikishihe ya maraya wapare swiha ya walazimu. Na huombea fikira ndjema morde zini zibasauhe harimwa miva yangina.